jenis, terus baby oil, gum, air, lotion baby, body lotion, ini tuh sabun, warna makanan, dan glitter. Nah, ini bahan-bahan yang tercampur ya. Ada tempatnya bernama mangkok, dan ada itu sendok atau garpu, dan ada tempatnya buat nanti ya. Nah, yang pertama kali ada ininya ya, yang buat di sini. Nah, ada tisu untuk mengelap kalau tumpah ya. Nah, yang pertama bahan-bahannya, lemnya dulu, Povinal atau yang lain-lainnya ya. Kita turunkan. Nah, yang kedua adalah sabun ya teman-teman. Terus kita kocek. Wow. Terus kita kocek-kocek dulu ya teman-teman. Kita kasih air ya teman-teman. Nah, kalau kurang kita kasih lem lagi. Selanjutnya teman-teman kita kasih itu ya teman-teman, gum. 2 tetes saja. Kocek-kocek kembali ya teman-teman. Nah, ini sudah agak keras ya teman-teman. Terus kalau kurang, tak ada lagi ya. Langsung kita pakai perwarnanya teman-teman. Boleh warna apa ya? Warna apa aja boleh. Wow, banyak sekali. Nah, sedikit saja ngasih pewarnanya ya teman-teman. Setelah dikocek-kocek, kita kasih yang tadi aku bilang ya, ini lotion baby. Kasih saja sampai tidak kurang, sampai cukup. Kocek kembali ya.
saja ya. Kocek-kocek saja. Wow. Nah, kocek-kocek dulu sebentar ya. Nah, ini sudah jadi. Bisa dimain-mainkan ya teman-teman. Nah, terus kita kasih glitternya ya. Nih, seperti ini. Plastiknya, terus kita kasih glitternya. Kita kocek-kocek ya biar ke depan glitternya, biar kelihatan. Nah, sekarang kita masukkan ke tempatnya ya. Nah, tutup lagi dan kita tempelkan Elsa-nya dengan lem uhu ya. Nah, dengan lem uhu ya teman-teman. Nah, kita turunkannya begini. Nah, terus kita tutup lagi lem uhu-nya ya. Kita tempelkan. Kalau begini, kita usap ya sebelah-sebelahnya. Wow. Teman-teman, ini yang sudah jadinya. Video saya, videonya di like ya teman-teman. Tunggu saya di video berikutnya. Assalamualaikum.